2014 жылды ташты пайма таңығылық байрымын түстелгенің 90 жыл толшатқанын алғым таңықтан. Анны темініп ертірерінде прайшон өткен аралысқан. Алар көремі шазалған, ерткен парған тұстырдағы керектер үгірінілген, аймықтың терезіне салымны қозым еткенірінің аттары адылған. Ташты палының өн ашығын аймықтың аралысты кізлерінің сомнары шазапша. Мұнда үгіретшілер, имжілер, тоқшылар, халық жөрімінің аралысшылары, спортсменер, базашаяшы, ұстыр. Прай, шибіргі сегіз кізі. Пошапсық көздік Иван Штыгашевтың сомының пастылшы. Ол мадыр алдағы кегірепті ағыс болған, олғынырдың үгіреткен, аны, үдек, хакас, шор, алтай шонарының литературызының түстік жезетіп танықтерға керек. 2016 жыл Хакас Республикада Иван Матвеевич Штыгашевтың шылытып шарлық барған. Андық шарадық миссионерге Пүл Түренінің 155 толчатқаны хостары база аның үгірді керене иткен тұрсту хозым үшін алылған. Бұна да таштып шеренің шаяшы ұстары саблық шер соғжыларына шарылған марғды аралыстылар. Ұс қолығылар мадырдағы тегерепті апс болған Иван Штыгашевтың омызын шаяп салғанар. Кемді аймақ үңнерден тұзаланған, кемді шажын кезек терін шапсырған, а кемді көклі жакет салған. Марғды кемге де арылызар оңдай берілген. Бұл қызлер участвует болғынар, олар, наверное, Курбалғынар Хади Иван Матвеевич Штан, Хади Тоунғын, Мойма Акльгын Пски Пучерги и Санчам, что олар произучать бұл болып, еще больше пістің черді хынчалар. Марығды базы бір шапсық номинация болған. Ол шоқтар базы кебелістер. Анды олы күшігілерінің жаяшы тоқстары өзірілген. Олар хакас базы орыс тілерінің базылғынар. Кішік арбыт алдағы школының үгірін жезе, Диана Атургашеваның кебелізе прайзының күніне кірген. Ағырып сыхан алтын күн, ада чирымны чарыт тұр. Мадыр чирынды түрен Штыгашевтың хыға олғы. Аяз күн полчапыстың алны бұста. Ну, хайди надо бұди, пескласт үгіріншкін қызжаха, я андығы немі пазығы. Ну, ол, значит, мағыт сақынчы. Матып сақынчын қызжақ болыр. И прямо күйіні прай, сын прай пасыше. Сынықтық комиссиясы марық салтарын едіп, жаяшы тоқыстарының шындызын сығарып зарға шарыдық алыпсты. Андар едек, үгірін жәлерінің штезгілік тоқыстары керділер. Иван Штыгашевтың шылына шарылған шөрімнің бұл бір олық немесіле кезегі. Алынды амда көп тоқыс. Шерсу үгірін жа музейді олық көздік темнәлші, амдық олғынарға адып темнелген оруқтар іштірілер. Үн байрам шайғыда болар.